Hello les amis, mugire umunsi wa kabiri mwiza n'ibihe vyize vanye naho muherereye. Ku munsi w'ejo nasonye muri YouTube Analytics sanga hariho abantu bagira partage na j'aime na comment ku biganiro vyacu, ndabashimiye cyane. Ndagusaba nawe nimba wowe utabikora ko uzabikora ukagira partage muri Facebook, ku ma group, muri WhatsApp nandi menshi cyane, rira tubarananye twaguka tu umuryango wagutse. Unabwira n'inshuti zawe ku munwa atariho televiziyo itanga amakuru y'inkino meza kugira baze baraza kudusanga tubandanye tuba benshi cyane. Ndabashimiye rero, ndagusaba nawe yuko ubutabikora ko bandanye mu by'ukuri ubikora. Ndagohe kazi kuna Web TV rero turabira hamwe amakuru y'inkino yiri baravuga hirya no hino ku isi, bimenyesha amakuru bitandukanye. Uyu munsi igerekezo gicenda z'ukwezi kwa kabiri umwaka w'ibihumbi 2021. Arega makuru yacu reka rero mu gihugu c'Ubwongereza kimenyesha makuru Daily Telegraph bikaba cagarutse ku rukino rwari ruhuje umugwi wa Leeds utsinda Crystal Palace ibitsinde bibiri mu busa, aho wacuje mu kibanza c'10 uca ku Arsenal subira mu kibanza ca 11. Akabikimenyesha ko cagarutse no kuri Mike Dean, umuhagarikizi w'Ubwongereza, amazi imisi ahabwa ama message n'abantu batandukanye bamubwira yuko ashobora kugirirwa n'abakanicwa n'umuryango wiwe. Inyuma yaho ikarita itukura Thomas Tuchel, umukinyi wo hagati wa West Ham muri weekend iheze, akaba umuhagarikizi yabwiwe n'abantu bataramenyekana yuko ashobora kwicima yamaze imisi yigenza nabi ku nkino zitandukanye. Umugabo rero akaba yahagurutse asaba abongereza, leta y'Ubwongereza, abapolisi, abashinzwe umutekano bose kumushigikira bakamwitaho. Nyuma aho rero izo message zuko ashobora kwicwa azihawe n'abantu bataramenyekana, ariko naho yazihawe akaba FA yacikura ko iyo karita itukura yari yatanze. Thomas Tuchel bacira yimukura ko Miraspor nivyo yagarutse ko nyine igaruka kuri Dean, yasavye yuko yoza guhagarikirwa mu vy'ukuri bakamucunga nyuma yaha wicket yuko ashobora kwicwa. Akaba rero nikimenyesha makuru ya stage cyagarutse ko ariko akaba iyo karita itukura bamaze kumukura ko, ariko n'ubundi nyine umuhagaritse masaba ubutabazi. Daily Express nivyo yagarutse ko ibimenyesha mu byose bitandukanye mu gihugu c'Ubwongereza, akaba mvyuko atakindi kintu vyagarutse ko atari Mike Dean yakiriye ama message amubwira yuko ashobora kwica nyuma yo kwigenza nabi mu nkino amazi imisi ahagarikira. Reka tugire mu gihugu ca Tanzania mu Wana Sport, kaba yagarutse ku rukino Simba igiye kuja mu gihugu ca Congo guhangana n'umugwi wa AS Vita Club muri mu matsinda ya CAF Champions League. Akaba umugwi wa Simba amaze kugira squad yuzuye y'abakinyi uzogenda twaye mu vy'ukuri na Didier Gomez. Akaba bavuga bati twiteguye gukura ko amanota 3 AS Vita Club ngo deruka kubikorera tupwisa amazembe mu vy'ukuri. Akaba bari mu itsinda rya A ririmo hirerwa gukina na Bayern Munich ku munsi w'ejo, bikabamwo AS Vita muri Congo hamwe na Simba Sport Club hamwe rero n'umugwi wa Al Hilal wo mu gihugu ca Sudani. Akaba rero Simba ivuga ati nta kindi kintu atari mu vy'ukuri ugukura amanota 3 ku mugwi wa AS Vita Club wikishatsa. Akaba yagarutse no kurukina mu vy'ukuri rero huje Simba yanganije n'umugwi wa Azam igitsindo kimwe mu busa. Simba yagumye itakaza amanota. Akaba rero muri Yanga mu vy'ukuri ari ivyishimo bavuga ati ni ivyishimo ku mugwi wa Simba watakaje amanota mu vy'ukuri abiri. Majira yagarutse kuri Simba yitubwira ati bagiye guhaguruka baje mu gihugu ca Congo, mugihe bagarutse no kuri Morocco yatwaye igikombe ca CHAN ku munsi wa Mungu ayikeza. Mugihe na Sport atakindi kintu yagarutse tubwira ati Morocco yihaye CHAN ku nshuro ya kabiri yikurikiranye, banditse amateka. Mu gihugu ca Tanzania ari ivyo bintu bagiye baragarukako. Guys, mbere yo kuruca kuri dossier ya Leo Messi no mu gihugu ca Espagne muri rusangi, yatubanze tuje mu gihugu c'Ubutaliyano gato turabire hamwe ivyo bazinutse bandika nko mu masegonda nka 20 yonyene. Corriere dello Sport agaze ko kunoza guhuza Juventus na Inter de Milan uyu munsi muri Coppa Italia mu rukino rwo gutangura. Juventus yasinze Inter de Milan 2-1 versus na Cristiano Ronaldo, mu gihe uyu munsi ari urukino rwo gusubiza mu vy'ukuri kukibuga ca Juventus. Bavuga bati ni urukino ruza kuba rutoroshe mu guza gusinuka uza kuja muri finali ya Coppa Italia. Tutto Sport na akaba ari vyagarutse tubwira ati uyu munsi ni urukino rutoroshe hagati ya Inter de Milan na Juventus, umuguje kuri finali ya Coppa Italia. Ati Juventus nta kosa ishaka gukora.
Tubigere mu gihugu ca Espagne kimenyesha makuru AS kitubwira kiti La Liga iracabaho. Ati La Liga yarokotse naho bundi ati Madrid yari yitwaye mu vy'ukuri sezigeze hagati. Ati igisino cyo kunota 89 ca Celta Vigo gitumye La Liga igumi gihari naho bundi ati Real Madrid yari hejeje kwitwara akaba yagase kururwa ho cyo Madrid na Celta Vigo banye ibitsino bibiri mu bindi akaba abafana ba Madrid n'aba Barcelona bari mu vyishimo mu vy'ukuri bavuga bati La Liga yari igiye none irarokotse Celta Vigo iragarukanye mu vy'ukuri akaba ari ibitsino byose bya Atletico Madrid byasino na Luis Suarez akaba umugabo yaciye kwiza ibitsino 13 isizo muri La Liga aho yabaye na top scorer akaba ari umukinyi wa mbere atsinze ibitsino 13 mu nkino 17 za La Liga kuva ikinyejana ca 20 gitangwe n'abandi mukinyi mu vy'ukuri yarebwa bikore mu mugwi mushasha kwa mugabo abananya gukora ibikora inka rero nshaka bakitubwira yuko ku rukino rw'uyu munsi na Madrid ifise na Getafe Isco aza gutangura mu kibuga mu gihe kinatubwira yuko mugwi wa Barcelona uzokina urukino rw'ejo rwa Copa del Rey muri kimwe cya na Sevilla idafise abakinyi mu vy'ukuri nka Araujo yagize imvune akaba vyitizo yuko rengere na Umtiti rero bazoza baratangura mu kibuga kw'iyo demi finale ya Copa del Rey bazokina mu gwa Sevilla mu rukino rwo gutangura akaba hariho n'urukino rwo gusubiriza. Ikimenyesha makuru cyo mu gihugu nyene ca Espagne Marca ikaba nayo yagarutse mu vy'ukuri kuri Real Madrid tubwira ati isabune mu vy'ukuri ukuntu vya Varane bimeze ati umugwi wa Real Madrid uriteguye kurisha Rafael Varane mu gihe atokongeza amasezerano yiwe azorangira mu kwa gatandatu muri 2022 ati niba mukonvenke kuhaguma kanka Madrid panga kumugurisha muri uku kwezi imiliyoni 50 z'amayero kuko imigwi nka Paris Saint-Germain na Manchester United irimo iramwipfuza mu vy'ukuri akitubwira yuko mu vy'ukuri uyu mukinyi w'umufaransa ashobora kuyivamwo Real Madrid inakosora ibibazo by'ubutunzi fise ikamugurisha muri irici hako agira ubuntu mu mwaka uza arangije amasezerano ugiwe. Ikimenyesha makuru shongo nyene mu gihugu ca Espagne Mundo Deportivo kabaje kuri Frank de Jong kitubwira kiti de Jong ntakogwako ati umugabo ya compressa amapasi 81 yose yakiriye mu rukino Barcelona yatsinze Betis Sevilla ku munsi wa Mungu ati umugabo arimo arakora ibikora inka nomwe mu bakinyi ba mbere FC Barcelona imiragira ko muri iki gihe bakari ngo baramukeza bavuga ati uyu mugabo ni intwari ati arimo arafasha FC Barcelona ibitari bike mu kwigenza neza. Sport mu gihugu ca Espagne Catalonia yo izitubwira ati ukuntu kutubaho ni nagasuzuguro kateye ubwoba kari totale ati ibi bintu ntibibaho ati France Football yifashe yambika Leo Messi umwambaro wa Paris Saint-Germain ati Barcelona ifise umubabaro n'agahinda ibabajwe n'ibi bintu ati umugwi Catalonia urimo urababazwa cyane n'ukuntu Paris Saint-Germain bandanye ivuga kuri Leo Messi n'amajambo abakinyi babo n'abamenyereza babandanya bavuga ati bayifata nkaho ari kubashotura ku rukino rwa Champions League bafitanye ku munsi wa kabiri w'indwiza itariki 15 ati akanagasuzuguro katagira uko kangana. Guys akaba ari miyaje amazi imisi baterana hagati y'imigwi yose haba Paris Saint-Germain na Barcelona. Umenyezo wa Barcelona ati ko Marga yaranavuze aravuga ati Paris Saint-Germain irarenza ati ibintu vyumvikana ukuntu kudushotora no kutwica mu mutwe no kwica mu mutwe Leo Messi ko rukino dufitanye ku munsi wa kabiri akaba mu vyikora amajima amazi imisi bateranwa ba Di Maria wa Neymar abanoze bananya bavuga kuri Messi babifata Barcelona bifata nkaho barimo baramwica mu mutwe ko rukino rwa Champions League bafitanye akaba ari guys bimaze gute vya Leo Messi akaba ari na Sport yavyinjiyemo akaba yavyinjiyemo kubera front page ya France Football ku munsi w'ejo yambika Leo Messi umwambaro inatubwira ati amabanga yose ya Paris Saint-Germain kuri Leo Messi ati agiye kuja habona ati twakoze ubusesanguzi tubona ukuntu Leo Messi asa n'amaze kuza muri Paris Saint-Germain. La abafaransa mu by'ukuri bavuze bibabaza umugwi wa Barcelona akaba na Sport itubwira ati nagasuzuguro Barcelona irimo irababazwa mu by'ukuri n'ibi bintu. Guys murabezire ko Leo Messi amasezerano y'ibazuranya mu kwezi kwa gatandatu ariko ivyiwe kuva mu kwezi k'umunani gihe basi na Bayern Munich biracabananye bivugo bitiraje habona reka jagarimo ibintu bidasobanutse ariko amajambo
amajambo yo ni menshi, amajambo avugwa mu vy'ukuri ni menshi, nta munsi wohera. Leo Messi mw'iminsi mu vy'ukuri atanditswe mu itangazamakuru, imenyesha makuru byose biba bikomeye mu vy'ukuri ku mugabane wa Buraya. Akaba rero guys, mbere yuko tuvinjiramo reka duhere kw'iyi nkuru y'ikimenyesha makuru SPN. Kwari kitubwira coco kiza kitubwira ati kuri titre yacu ati Manchester City iracarabira hafi Leo Messi, ivyumvo vy'ukuntu bipanze n'ukuntu Paris Saint-Germain irabigenza. Akaba rero Spain tubwira ati umugwa Manchester City ntiwigeze uhevye gusinyisha Leo Messi ku buntu muri irici, ati gusurindire guhera mu kwezi kwa gatatu cyangwa kwa kane uce winjira muri situation bien bayinjiremwo neza, bayisesangure bayinwe ku buryo bizorangira batahukanye Leo Messi aho kuja muri Paris Saint-Germain. Akaba Spain tubwira ati uyu mugwi wa Manchester City urimo nakoresha uburyo buteye bwa mu vy'ukuri. Ikaba kitubwira yuko SPN ubwacu yabwiwe n'umugwi wa Barcelona abawuvugira yuko umugwi wa Paris Saint-Germain urimo natakaza amahirwe yo kuronka Leo Messi. Akaba Barcelona yababwiye yuko impamvu Paris Saint-Germain natakaza amahirwe yo kuronka Leo Messi ari uko urimo irakoresha induru mu kumuronka. Murabizi nyamajambo Di Maria akavuga yuko yifuza gukina na Messi, muravika ivyo Neymar yavuze mu minsi yeze yuko abizi neza yuko azokina na Messi, ivyo bamenyereza nka Mauricio Pochettino bavuze yuko Messi mu vy'ukuri abakinyi nkayo babemerewe guhabwa ikaze, n'ivyo Leonardo directeur sportif Paris Saint-Germain yavuze yuko abakinyi nka Messi amakuru se bakinyi bifuza n'amajambo menshi arimwe aratuma uyu mugabo bamwica mu vy'ukuri mu mutwe Leo Messi. Akaba Barca yavuze ati uko Paris Saint-Germain ivuga icyo n'amajambo menshi nikirimo iratama higo yo kuronka Leo Messi, ati Man City ubu nirimo irahabwa amahigo nkuko Spain bitubwira, kuko irimo irakoresha kantu kubwenge ko gukoresha ubwenge ko kuganira na Leo Messi batenze kuja muri media. Ati Man City ntabwo bifise, ntateye ubwoba n'amajambo abakinyi ba Paris Saint-Germain n'abamenyereza bayo biriko baratangaza, kuko barizera yuko Leo Messi bazobandanye mu vy'ukuri bamuronka. Akaba rero Spain tubwira ati haheze igihe kitari gito Pep Guardiola avugana na Leo Messi kuri telefone amusigurira projet Man City ifise n'ibindi bintu byinshi nk'ivyo, ku buryo barimo barakonvenka Leo Messi mu bwenge kurusha uko Paris Saint-Germain irimo irakonvenka ikiye muri media no mu nduru zayo. Akaba rero Spain tubwira ati uretse na Pep Guardiola, Man City yarashizeho na groupe y'abantu bashinzwe kuganiza Leo Messi, aho bariko baravugana mu vy'ukuri musobanura ukuri byayo vyifashe, baramwumvisha uburyo bwose bwo gukinira muri Premier League mu ingano rya mbere kw'isi n'ibindi bintu nk'ivyo mu vy'ukuri. Akaba rero umugwi wa Paris Saint-Germain atanga gukoresha media, aho rero uyu mugwi muzi yuko kano gupanga kongereza amasezerano Neymar Junior, ariko bikaba vyaravuzwe mugabo abantu banizera yuko mu vy'ukuri ari kugira bakwegere Leo Messi avuga ati ngiye kongera gukina na Neymar nkuko nawe yavyifuza mu vy'ukuri. Akaba rero Spain irangiza tubwira ati umugwi wa Paris Saint-Germain nta mahirwe urimo arahabwa menshi yo kuronka Leo Messi, ahubwo ni Manchester City kubera ubugira imwe mukuramwa bitandukanye n'ikimenyesha makuru c'Abafaransa France Football coco kibivuga. France Football zivuga ati ubuntu buri club bw'ubwenge bwerekana ukuntu Messi yoja muri Paris Saint-Germain. Ati umugwi umaze igihe mu vy'ukuri abakinyi babavugira vya bintu vyo gutera induru, ati ni ibintu bimwe biratuma Messi ahindura ivyiyumviro vyo kuja mu gwa Paris Saint-Germain naho ari uri mwihiganwa mu vy'ukuri rirakomeye. Akaba rero kimesho kuri natubwira yuko igaruka no ku majambo ya Di Maria yavuze ati nubundi acafise intumbero yo gukina na Leo Messi mu mugwi, ati ndizere yuko umugabo azohaza, ati umugore wanje yanambwiye yuko Messi niyaza ntegerezwa kuguma muri Paris Saint-Germain naho noba nkora mu gikoni. Akaba ari France Football yanditse mu vy'ukuri ijambo yandibwira yuko Paris Saint-Germain iri à la tête kuronka uyu mugabo mu vy'ukuri Leo Messi, kanatubwira yuko Mauricio Pochettino azobifatamo cyane kuba barakinye mu gumwe na Leo Messi, ahubwo Messi yakurikiramo ka New Orleans Boys, akana Pochettino yaragakiniye aho asanzwe n'avuka muri Argentine. Ati ivyo ni ibintu bishobora gutuma uyu mugwi uronka Leo Messi kandi niwo uri hejuru. Akaba France Football natubwira ati ubutunzi buke Barcelona miragira idene ry'Mo Miladi urenga amayero ifise ni kimwe ibintu kizotuma igurisha Leo Messi inegosi ibintu nk'ivyo ikamugurisha, kandi Paris Saint-Germain nayo iritegwe gutanga amahera
ayo ariyo yose ashoboka, ati byo byose ibintu birimo birafasha Paris Saint-Germain kuronka Leo Messi. Fatwa kitubwira ati ahubwo cyo kwibaza tuzomuhemba gute, ati kintu twe dusigaje kumenya tuzomuhemba gute, ati umugabo bahembwa miliyoni zishika 74 z'amayero ku mwaka. Ariko Paris Saint-Germain yaramaze kwiga ubugizo muhemba kubera amasezerano yagiraniye n'abarabu n'ibindi bintu nk'ivyo, ati ikintu c'amafaranga cyo kiragifise, ati nta kibazo dufise. Ikabarangiza natubwira ati iki ni kibazo cyo kwibaza nabaye bakinyi okinisha mugihe ofise Mbappe, Neymar, Di Maria n'abayikadi bose mu kibuga, ati Messi yoca kinahe. Bakitubwira rero yuko mu vy'ukuri Messi yoba nakine mu nkino zikomeye hose yobandanya kina, ariko yobafashe muri za nkino bokina na Real Madrid na za Liverpool bagatora Champions League babuze. Akaba France Football yangize tubwira ati uyu muguhabwa amahirwe ni Paris Saint-Germain kubera urwamo batera, kubera Pochettino, kubera Di Maria, kubera mahera bafise n'ideni Barcelona ifise. Ati ibintu by'ibimenyetso vya mbere vyerekana ko Paris Saint-Germain iyo iri favori gutwara Leo Messi, mu gihe Spain bitubwira ati ni Man City kubera yo irimo irakora mu bwenge imuganiriza buke buke. Guys, inkoko niyo ngoma, ni mu kwezi kwa gatandatu yagatundira hano vya Leo Messi bizoherera, amajambo anazoherera n'ukuntu vyose mu vy'ukuri bizorangira. Katugire mu yandi makuru ya transfer iri waravugwa. Yandi makuru ya transfer akabanga umugwi wa Man uzogirana ibiganiro n'abakare Sergio Ramos muri iri kibaraye ko mu muronka mu vy'ukuri for free canke kubunta umugabo nawe babandanya kwa muri Real Madrid. Mu kandi yandi makuru ya transfer ari uko ikimenyesha makuru Diario OK kitebera ko umugwi wa Liverpool murarabira hafi Vinicius Junior asaza kungwa cyane n'abafana ba Real Madrid mu gihe Juventus ipegura kongereza amasezerano Paul Dybala mu gihe na Son Heung-min ayama mu igano na Tottenham kongereza mu mugwi nyine, mu gihe Athletic tubwira yuko Liverpool ipanga gusinyisha abakinyi batandatu muri iri kirabe kwiyubaka ibana yigire inkapo mu ikarisho tubwira ko Juventus yifuza gusinyisha umukinyi wa Real Madrid Eden Hazard ubu mu gihe bivuga yuko Chelsea nayo inapanga kumusinyisha kwezi kwa gatandatu hagati y'miliyoni 40 na 50 ikamugurukana mu vy'ukuri Stamford Bridge. Mu gihe kandi guys myandi makuru reka turangirize kuri iyi nkuru ikimenyesha makuru AS cyo muri Espagne cyashize hanze abakinyi 11 bibihe vyose mu mateka y'umupira w'amaguru. Kuri ico akaba ari ikimenyesha kitubwira yuko mwizamu harimo Iker Casillas, kuri gatatu Robert Carlos Munyabrazil, hakaba Franz Beckenbauer umunyamudagi, hakashana na Sergio Ramos, mu gihe hagati hariyo Xavi, imbere yaho hakaba Pele, Maradona na Johan Cruyff, mu gihe imbere hariyo kandi musatirizi Cristiano Ronaldo na Alfredo Di Stefano hamwe na Leo Messi. Agakimenyesha makuru cikoresheje abakinyi muri Espagne n'abandi bakinyi benshi bivugira ururimi rw'Espanyol n'Igiportugais. Guys, mugire ibihe vyiza, ngira namwe murabona ukuntu bimeze, mugire ibihe vyiza rero, mumererwe neza muherereye, murakoze.